parmusik nami, ala naeng boanon nami maralaman natuatua nami on. Baen damang ma musik na hombar tusi. Annon, liathon hamu lima hali da. Lima hali. Lima hali annon ta. Liathon hamu ya. Ituhuk do, ituhuk. Tuhuk hamu. Ituhuk. Tuhuk hamu, tuhuk hamu. Tuhuk. Buat hamu ya kursi, sos sada kursi. Kursi buat hamu do sada son. Olo, dipatukar otik. Mauliate, parjolo hudokkon. Ia ompung nami na mangalap boru ni raja i, i ma boru Sihombing sian Sait ni Huta, Humbang Hasuhuton. Ia tubu ni ompung nami, opat baoa, opat boru. Ia bapa nami on siangkangan, tubu di Sihorbot tanggal 5 bulan 6 taon 1959. Jala magodang bapa on di Sihorbot. Marhasahaton ma boru ni raja i, boru Sihite sian Sihorbot on. Jala dibasabasa Tuhanta ma dainang on lima halak, dua baoa, tolu boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Simbolon sian Sidiangkat. Alai ndang dope mardakdanak. Jala las tameakkon hamu ma asa las tu dengganna rumah tangga tu angka ari naung ro. Ia anak si nomor dua mangalap boru ni raja i, boru Sinaga sian Tebing Tinggi, Dolok Masihol. Dibasabasa Tuhanta ma dakdanak dua boru, jala ndang maraso dope. Ia boru siangkangan, dipahuta hami ma i Lubuk Pakam, marga Sagala. Dibasabasa Tuhanta ma sada boru, jala ndang marsahutan dope. Ia boru si nomor dua, dipahuta hami ma di Medan, marga Sitepu. Dibasabasa Tuhanta ma sada baoa, sada boru. Ia boru si nomor tolu, dipahuta hami ma di Padang, marga Tanjung. Dibasabasa Tuhanta ma tolu boru. Ia ngolu ni bapa nami on, marujung ngolu ma di ari Silasa tanggal 10 Maret 2026. Marumur ma amang on 67 taon. Pungu ma sude pomparan ni damang on, anak dua, parumaen dua, boru tolu, hela tolu, pahompu sian anak dua, alak pahompu sian boru pitu, alak jala sudena pungu ma sude 19 halak. Molo adong do utang manang singgir ni damang on, hami pinomparna rade do mangalala dohot manjalo. Songon i ma jujur ngolu ni damang on, mauliate. Mauliate ma, ala nunga dijaha jujur ngolu, alani masuk ma hita tu acara nomor 2, i ma manortor ma hasuhuton boru nami, bere nami, ibebere, dohot paidua ni suhut. Hasuhuton laho mangondasondasi, i ma natuatua nami on. Alani dohonon nami, marmula do inna gondang, marmula do nang angka dolok. Marrura do nang robean. Alani amang parmusik nami, ala di bagasan tingki on hami bona ni hasuhuton, asa baen hamu ma gondang mulamula i. Mauliate ma amang parmusik nami, nunga dibaen hamu gondang mulamula i. Asa marsantabi hami amang tu i ma Debata na manompa langit dohot tano on, sekaligus ma dohot angka raja nang hulahula nang angka dongan sahuta. Alani asa marsomba hami tu Debata marhite ulaon nami di bagasan sadari on, anggiat tiur nang tu ari na naeng ro marhite di pudian ni i ma natuatua nami on. Alani amang parmusik nami, baen damang ma gondang somba i. Mauliate ma amang parmusik, nunga dibaen hamu gondang somba i. Marsomba hami tu Debata na manompa langit dohot tano on. Anggiat ditangihon Debata pangidoan dohot elek nami di pudian ni natuatua nami on, anggiat ma gabe ma na so gabe, na so tubuan anak sai tubuan anak, na so tubuan boru sai tubuan boru, na so marhasohotan sai dilehon Debata ma sirongkap ni tondi. Sekaligus ma dohot angka na mangalului angka bisuk, sai dilehon Debata ma bisuk dohot hapistaran di sude pomparan ni natuatua nami on di pudianna. Alani amang, na so dapotan angka ampapaga na lomak dohot parkarejoan, sai dipatudu Tuhan i ma angka parkarejoan hombar tu pendidikanna. Baen damang ma gondang liatliat i. Boha, berenonta gondang masisuksukan ate. Jadi, didok i ma hata ni na matua ate. Torop inna dangkana, torop rantingna, torop bulungna. Asa marhite tangiang nami, hami bona ni hasuhuton, pomparan ni ompu nami Borsak Jungjungan. Asa torop hami na ra maranggi, torop boru nang saluhutna. Alani amang, marhite i, asa ibaen damang ma jo gondang siksik i. Asa masisuksukan hami, hami angka na marhahamaranggi. Baen damang ma musikna i. Jadi, masisungkun do hita angka na maranggi, boha, boti hita asa talian tu raja ni amangborunta. Jadi, mauliate ma, ala nga dos rohanami. Alani, ala sisada tortor do hita angka helanami. Songon i ma boru nang angka amangborunami, namborunami, nang saluhutna ma bere nang ibeberenami. Alani, hulean hami ma tingki on tu hamuna raja ni amangborunami. Jumolo ma tapasahat mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, di na tongtong di bagasan hahipason do hita saluhutna. Boi hita marsiadopadopan raja ni tulang na basa. I ma marhite naung jumolo marujung ngolu ni on hulahulanami on. Hami pe angka beremuna, angka dohot borumuna dohot do hami marhabot ni roha. Nang tu angka ari na mangihut pe raja ni tulang. Sai ditambai ma tutu di hamuna angka las ni roha marhite angka tiur pansarian nang dohot hahipason i. Asa tongtong boi hamu maniroiniroi angka hami pargellengonmuna on. Songon i ma jo hata parjolo sian hami, angka hami beremuna. Mauliate ma raja ni amangboru. Ditambana raja ni tulang na basa. Nunga dipasahat hamu nuaeng acara on tu hami angka borumuna. Saonari, laho ro ma hami tutu, laho manombanomba hamuna angka raja ni tulangnami saluhut suang songon i ma nang dohot nantulangnami. Molo pe tung so sadia pe annon na boi raja ni tulang dohot nantulang. Na boi tarpasahat ni angka hami beremu on, las ma rohamuna. Adong do hata ni na matua, naung pinasahatmu tu hami angka gellengmu. Jala ndang sundat inna pulung nang so sangkut palia. Jala ndang sundat uhum nang pe sipatupaon ni tangannami na so sadia. Otik so sadia pe annon raja ni hulahula, tung las ma rohamu manjalo. Boha, nga boi pintaonta? Nga boi jaloonta gondangta? Amang na malonami. Laho ro ma hami manombanomba angka raja ni tulangnami on dohot nantulangnami on. Alani paborhat ma hami marhite gondang somba i. Baen ma. Manantusi be na tadung di jolo, di jolo. Boha dope adong sidokkon ni raja ni amangboru? Adong dope asa alusi hami. Jadi mauliate ma tulang. Molo pe tung songon i na boi tarpasahat nami somba ni uhum nami, dalan nami laho pasangaphon hamu. Ndang na mangkulit hami angka raja ni tulang, jala ndang na martois. I dope na boi tarpasahat nami tu hamu. Tangiangkon hamu ma hami angka pargellengonmuna on, asa dipasupasu Tuhan di hami angka gabe ni na niula i, asa tongtong boi pasangaphon nami hamu tu angka ari na mangihut di angka ulaon las ni roha. Molo tung songon i pe raja ni hulahula, las ma rohamu, uli ma rohamu manjalo, songon i ma hata sidohonon nami, mauliate godang ma. Gabe ma jala horas raja ni amangboru, ndang dohonon nami be hamu na mangkulit. Manortor hami dison raja ni hulahulamu, dipasahat hamu marhite angka na jinama ni tanganmu, pasupasu na sian Tuhan i dipasahat hamu, i ma marhite sinamot manang hepeng na pinasahatmuna tu hami. Laos dohonon nami angka raja ni amangboru, anggiat ma marhite tangiang ni hami raja ni hulahulamuna. I ma tutu. Gabe ma na niulamuna, sinur ma na pinahanmu tumpahon ni Tuhanta. Ba, imbar magodang ma angka na metmet, saur matua ma nang na matua. I ma tutu. Sai ditambai Tuhanta ma di hamu angka bisuk dohot roha tu angka naeng ro, asa marhite i boi hita sada na marhulahula dohot na marboru. Raja nami, raja ni amangboru, di bagasan tingki on, anggiat ma marhite tangiang nami, sai ditambai Tuhan ma di sude, i ma raja ni amangboru nami, angka pinomparmu, marhite angka habisuhon dohot hapistaran, asa marhite i paltak songon di atas dolok pasupasu naeng sijaloonmu sian Tuhan i. Alani gabe ma na niulamuna, sinur ma pinahanmu tumpahon ni Tuhanta. Tu horasna ma angka saluhutna hamu raja ni amangboru nami. Sidok boti ma hami tu hamuna raja ni amangboru nami. Alani asa hita hulahula ni raja ni amangborunta on, asa dison ma hita laho manabidabi raja ni amangboru. Alani di hamu parmusik nami, asa husabesabei hami raja ni amangboru nami, bere nang ibebere pe. Baen damang ma musikna i. Jadi marhite i ma di hamuna saluhutna tutu gabe ma jala imbur magodang ma angka na metmet. Dilehon Debata ma angka ganjang ni umur di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami. Sidok boti ma hami sian hami hulahulamuna. Jadi, olo. Sesuai dohot tonggo rajanta na bodari, sai manortor disi ma dipasahat, i ma taringot parjambaran. Pasahat hamu ma upa suhut i. Tiop ma jo, upa suhut on. Ah, ndang boi ra tiopon ni halak i ngoni. Di mana ma? Paompon. Nga, baen hamu ma raja ni amangboru, i ma paidua ni suhut. Paidua ni suhut. Jalo i, Pak Aldi. Nion. Olo. Nga, baru baen hamu ma somba tu hahanami, kebetulan dison do angkang Ompu Sonang. Somba tu hahadoli. I ma tuan sahalana. Ho, oh, nion ma, anak ni bon manjalo. Alai dok sitohang nangkin, so maliat hamu, inna lagi tu. Ate boha, annon ma i angka, dipasahat jambar masuk hita, oh, tong i tahu, annon pe, didok simatuamu. Baen hamu ma aliang tu boru suhut. Inna ma tu bere dohot ibebere. Eh? Adong do tu bere? Boru, boru tubu. Baru tu bere ibebere. Daong, lumobi ma tubu ni namboru nami, adong dope songon angka itongku. Nga nion. Oh, olo, olo. Jalo i. Olo, jalo jo. Olo, ibotona, ibotona. Baru bere nami. Baru ibebere. Nunga sahat ibebere? Oh. Bahasa ate. Asa marhite simpuli tortorta on, didok na matua tinahu na tio, bena ma tu panuhatan, alani di hamu parmusik nami. Pasada hamu ma sitiotio, sekaligus dohot hasahatan. Horas, horas, horas. Hugujohon hami ma tu hita silaban na saportibi. Tu hita silaban, i ma sipanambol. Sude hita silaban borsak jungjungan. I ma tongkin nai. Songon i do, didok hata ni na matua, jonok inna parhundul, jonokan do ianggo, jonok inna partubu, jonokan do ianggo parhundul. Di partingkian on molo hami sian Labur Dua, sian Huta Karangan, sian desa na ualu. Pos do rohanami di hamuna dongan tubu nami na adong di huta on. Asa hamu ma na pasahathon, tarsongon i ma soara sian on. I do. Jadi songon i do, manang boha pe, ingkon adong do na marsipasahat sangap. Molo pasahathon on boi do sude. Alai asa sitingkosna. Ala dison do abang parhuta Karangan, hupasahat ma tu abang. Boto abang nuaeng di angka tarombonta i. Mauliate ma, i do dengganna. Olo. Olo, denggan ma. Tolong lancang depan kita. Lancang depan artina diharap tertib dan disiplin. Ya. Tu hamuna hasuhuton. Gabe ma. Jouhon hamu ma. Ise ma parjolo mandok hatana. Manang sidok hatana be do, manang sada ma hami mandok hata on. Dos ate. Dos ni rohanta do amang, alai asa tarida pinompar ni ompungta i. Parjolo ma hupasahat hami partingkian tu pinompar ni ompu i songon sijalo bona tondi, i ma Ompu Suba. Oh, i do. Baen ma hatana, kan i do. I do. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Molo tung songon i do dos ni rohanta, ahu pe songon siahana nuaeng di pomparan ni ompunta Borsak Junjungan i, las ma roha disi. Alani do, asa tung sada rohanta nang pardalan ni angka ulaonta tu angka naeng ro. Molo tung adong angka hahaanggi na hurang di hita angka na marhahamaranggi, masitiruan, masiajaran hita. I do asa singkop ulaonta, asa tung ditangihon Tuhan i tangiangta, pangidoanta tu Tuhan i, manang aha pe lumobi ma hasadaon di pinompar ni ompunta Borsak Junjungan i. Alani sian hami pomparan ni siangkangan, i ma Ompu Suga, di hamuna bona ni hasuhutonnami, ianakhonnami, pahompunami saluhutna, i ma pomparan ni, i ma Ompu Herdiana. Naung taparohat di taon-taon na salpu tu inganan parsatongkinan i. Sude ma pomparan ni Ompu Herdiana. Alani ma sian hami, hahamuna nuaeng dison, dohononnami. Nunga taulahon angka na denggan, nunga taulahon angka las ni roha. Alani marhite hasadaonta i, nunga dialap Tuhanta be, i ma anak niba si Maslin on, i ma Ompu Anggun Stephen Doli on, tu inganan i ma na pinarade ni Debata. Dohononku ma tu hamu angka pinomparna, anggiat tung tu sadana hamu di pudian ni anaknami on, dohononnami. Bah, masijolo-joloan ma hamu mambahen angka na denggan i, ndang magopoi di Tuhan i. Alani angka na denggan na adong dilehon Debata pasu-pasu di hamu, marlipat ganda lehonon Debata do di hamu di pudian ni anaknami on. Alani songon pahompungku siangkangan dohononku tu ho, pahompu, ho do dison nuaeng na matean ama, dohononku tu ho. Ala ho do nuaeng siangkangan, jala ho do didok na matean ama. Alani, asa boi ho mangatur dohot mamodai angka anggimon, sekaligus ibotom na tolu nai. Dohononku tu ho, manang aha pe di luat parserahan i, dohononku, molo ahu pesanmu songon ompungmu ahu dison, dohononku, sai tu dengganna ma rumah tanggam tu angka naeng ro. Molo adong pe angka na hurang di rumah tangga i, dohononku do tu ho, asa masianjuan halak na marsuami istri. Ndang adong na sempurna, malaikat do na sempurna di portibi on. Alai anggo ala pardosa do hita jolma di portibi on, ndang adong na sempurna hita. Alani, ingkon masisalpuan ma angka na humurang. Molo pe songon i nuaeng na masa on di partuat ni bapakmu on, dohononku tu ho, martangiang ma ho tu Tuhan i, anggiat tubuan laklak inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma ho pahompu tu angka naeng ro, tubuan boru asa adong donganmu saur matua. Songon i ma nang dohononku tu pahompungku si nomor dua ate, dohononku do ba tu ho, manang boha pe songon dia nuaeng, selalu do ingkon abangmu on. Jadi ingkon minta ampis do ho selalu tu abang. Tung pe songon i keadaanna nuaeng di parmonding ni bapakmu on, dohononku tu ho, ingkon denggan do ho masisungkun-sungkunan dohot abangmu. Songon i ma na dohot angka laem dohot angka itom, dohononnami, sadana ma hamu tu joloan ni ari on di pudian ni i ma bapakmu on. Berengonmu do omakmuna on, parumaen on, dohononku tu hamu. Nunga matua, Sahalakna do annon tinggal di huta on dohot di jabu on. Ingot hamu patik palimahon i, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Ingot hamu ma i, manang di dia pe hamu mangalului ngolu siganep ari. Ingot hamu, ndang ala ni hepeng gabe kirimonmu tu parumaen on omakmuna on. Alai molo marvideo call hamu manang martelepon hamu, sai lehonon ni Debata do angka ganjang ni umur di natuatua. Alani i baen hamu ma angka las ni roha ni natuatuamuna, asa anggiat dipasupasu Tuhan i tu ganjangna umurna. Adong dope boi mamodai, mangajari hamu tu angka ari na naeng ro. Sidok boti ma au tu hamuna, i ma pahompunami baoa dohot pahompu boruboru. Alani i pasahat hami tingki on, tu dia muse lanjutanna? Pinasahat ma partingkian tu pinompar ni Ompu Igor Tinaji. Panambola. Disi tu panamboli ma. Mangkatai ma hita. Uluuluan nami hormatan. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna pomparan ni Borsak Junjungan na ro hita sian ingananta be laho mandapothon ianakhonta naung parjolo nialap ni Tuhanta. Parjolo sahali dohonon nami tu hamu bona hasuhuton, didokkon angka na matua, aek godang aek laut, dos ni roha sibaen na saut, ia anak niba on nunga tulus be rohana laho mandapothon Tuhanta. Antong hita na marhula na marboru nama, na masiaminaminan, masitungkoltungkolan dohot di angka mangulahon na hombarna di pudian ni amanta on. Molo didok na matua, molo sahalak ndang boi dituhuk pandingdingan on. Alai molo rap do hita dos rohanta na marhula marboru, ra tolap do i. Jala didokkon angka na matua muse di angka ulaon na songon on, ia di haposoon sian jolo do dibereng. Alai anggo angka ulaon sisongon on, amang, di pudianna do berengon. Pos do roha nami di Tuhanta, lumobi nang di hamuna raja ni hahangku bona hasuhuton, dao ma sian tongatongamuna angka na gutugutu, asa di bagasan las ni roha hita lumobi ma di sadari on laho mangadophon paradaton i di partuat ni anak niba on, lumobi ma tu angka raja hulahulanta saluhutna ma tahe na margoar hulahulana. Tung songon i pe songon pandohan sian ahu pomparan ni ompunta, Ompu Nantanggoling, dohononku ma umpasa ni na matua, asa bagok puli ma na di dolok ni Sitapongan. Di pudian ni anak niba on, sude ma hamuna dapotan uli tu angka na mangihut jala jomuk-jomuk ma dalan ni angka panamotan. Ima tutu raja nami. Simonang-monang ma pinasahat muse partingkian on. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di bagasan partingkian on di parpunguanta, ndang pola be godang sidohonon nami. Ala nunga be nangkaning angka tirotiro i dohot di angka poda i nunga be dilehon angka bapakku. Di partingkian on ro do hami sian pomparan ni ompunta Borsak Junjungan i, sekalian sian desa na ualu, boru, bere dohot ibebere. Tarlumobi ma sian pomparan ni ompunta. Aga, tabe jo bah. Ai so do be ketua ia. Jadi, boi dope tambahon annon. Ndang na gabe patokan sahalak mangkatai sian Borsak. Alana mansai godang goar ni ompunta i. Na pintor dipasada ho do nangkaning nang i. Jadi tambahon do. Mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta on. Laos i do hinaarga ni pandohan di hata Batak i na mandok, tantamna do tajomna. Artina molo didok tantamna do tajomna, naeng sauduran hita rap mangulahon angka na denggan tu angka tingki naeng mangihut. Lumobi ma pada saat on, i ma di naung saur matua anak on sian tongatonganta. Ia tentu sekali, ba ingkon masitungkoltungkolan ma hita di angka ulaon na denggan i. Jadi sian hami, patujolo ni pandohan ditambai dongan pe annon ate. Di hamu pahompungku, keluarga besar ni anak on. Dua do partingkian di hita jolma. Sada partingkian di pardagingon, sada partingkian di partondion. Jadi nuaeng tapatupa punguanta on partingkian di na mangolu ma. Poda ni angka tulangta nangkaning, hata ni Debata na hupasahat hami pe on hamu. Hangoluhon hamu. I do rekomendasi di hamu manuju tu partondion na sintong. Molo nunga dipeop hamu hata ni Debata, pasti leanonna do pasupasu di hamu. Nah, jadi on himbauan ma on sian hami angka anggi dolim dohot sian Borsak Junjungan sude. So sadia tong i na diboan nami i ganti ni parbue pir, i ma marhite ringgit sitoara. Asa dohonon ma songon nidok ni na matua. Asa bagot ma antong na marhalto, dolok do anggo nampuna sarbean. Horas ma hamu na manjalo, marlipat ganda ma di hami anggi dolimuna saluhutna ma na mangalean. Sibotoboto hami mardongan mauliate. Boha, nga boi tapasahat tu borunta? I do. Jadi dos ma rohamu amangboru. Di hamuna hasuhuton nami, tongtong do dohonon nami mauliate godang di hamuna, ala hubereng hami do hamu saluhutna marnatampak silaba saluhutna hubereng hami. Jadi sitiruon ma on tong di hami on angka borumuna, anggiat songon hamuna hami muse di angka na marulaon di angka borumuna. Jadi songon i do di hamuna raja ni hulahula nami. Dison hami borumuna si Horbo sekitarna saluhutna ro mandapothon hamuna marhitehon naung jumolo marujung ngolu sada hulahula nami sian tongatongamuna. Dibahen i angka raja ni hulahula, hami borumuna saluhutna na tong do dohot berdukacita manang marlungun ni roha di parborhat ni tulang on mandapothon Tuhanna. Sidohonon nami tu hamuna angka tulang, angka lae, hulahula. Papos hamu rohamuna tu Tuhan i, asa anggiat Tuhan i na mangatur angka parngoluan di hamuna. Di pudian ni tulang on pos rohamuna, pasahaton ni Tuhanta do angka na uli tu hamuna molo marpos ni roha hamu tu Tuhan i. Suang songon i ma di ho nantulang, sotung gabe dipingkiri roham, boasa songon on sitaononkon dohot roham. Sude do nantulang mabalu, sude jo marujung ngolu, alai marsijoloi. Marpos ni rohami tu ho nantulang, di ngolum on, di angka gellengmu dope, laho mangalean poda do nasida. Alani, unang patungki ho tu nantulang. Boan ma tangiangmu tu Tuhan i, asa anggiat angka anak dohot borum on dipasipas angka di pangarantoan, tiurtiur angka pansarianna dohot angka pahompum saluhutna, asa tongtong imbur magodang. Jadi songon i do angka di hamuna raja ni hulahula nami, songon ganti ni ilu maretek, adong do hupapungu hami dison, manang songon dia pe angka raja nami non i, ndang na gabe holit nami, i dope na boi tarpasahat hami tu hamuna, songon ganti ni ilu maretek tu hamu. Songon hata ni situatua i ma sidohonon nami, bagot na marhalto na tubu di robean. Horas ma hamuna manjalo hulahula nami, songon i ma hami borumuna na mangalean. Ima tutu. Hata i hata tambani, tambai angka dongan. I do dohot bere. Gabe. Hamu parmusik nami. Asa hupasahat hami jo parbue pir dohot eme marlundu marhite ringgit sitoara. Baen damang ma jo alang-alang dair i ma baen damang. Las sangkilian ma dohot boru. Mangion ma dohot boru. Dohot ma namboru, ia. Asa sangkilian. tolu hali da, iantup tolu hali. Jadi songon i ma da amang doli, andor. Di na ro hamu laos dipatupa hamu do sibahenon ni tanganmuna laho mangurupi hami songon bona ni hasuhuton. Sai anggiat ma tutu lam margandaganda angka pansarianmuna. Di dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Hata ni na matua i ma dohononnami. Niarit ma dibuat ma timbaho, nibahen ma tu salean. Horas ma hami bona ni hasuhuton na pinatupa ni tanganmuna, songon i ma hamu angka dongan tubunami na mangalean. I ma tutu. Rajanami dongan tubu, tangkas songon na dibegemuna nangkining songon riwayat hidup ni natuatua on. Hami sian bona ni hasuhuton pogos di hajolmaon dope. Jala tangkas do dibege hamu nangkiningan adong dope hami na so tubuan anak. Boan hamu ma di tangiangmuna asa tubuan anak hami bona ni hasuhuton on. Suang songon i tangkas do dibege hamu na so tubuan boru, adong dope hami na so tubuan boru. Boan hamu ma di tangiangmuna, i dia pe hamu mangalangka di tonga ni bagasmuna, huhut ma tangiangkon hamuna hami bona ni hasuhuton. Rajanami tu hamuna dongan tubunami, boha adong pangalaho ni natuatuanami on, pangkataionna, pamerengna, maradophon hamuna rajanami dongan tubunami. Naeng do nian hami manomba hamu di tingki on, asa rade ma hamu rajanami songon marsasalpuan pangkataion di angka na hurang. Songon i ma jo boaboanami rajanami. Mauliate ma alai di pangidoanmuna, tangiangkononnami do tu Amanta na martua Debata. Sai anggiat ma sai sahata badan nang tondi disahaphon Amanta Debata ma i tu tingki na naeng ro. On pe nunga marsisalpuan be hita. Jala nunga marsitangiangan be hita. Alani i mamereng di partingkian, lehon ma jambarnami asa pintor tibu hami laho. Santabi. Olo. Alani. Jambar nama, jambar. Olo. Nangkin boneo tondi. Baru pasahat hamu ma muse panambol. Panambol. Na pilih do dia do. O, pilih do tutu. Panambol na bodari nga do surata tu pomparan ni ompunta, i ma angginami, i ma partuat sampulu. Jalo ma i, anaha. Nga? Ndang songon i bapatua. Molo panambol panungkun do ate tu hita ate. I do ate. Molo panambol sitongka ma i. I do sesuai tonggo rajanta na bodari. Asa patingkos hamu. I do. Panungkun do tu nasida. Olo, langsung ma, langsung ma, lanjut ma tua, langsung. Nga be? Olo. Nga sahat na. Pasada hamu ma sude pomparan ni i ma borunami, pomparan ni ompu i, Borsak Junjungan, dijalo parsihorbon ma i. Parsihorbon ma jalo i. Alai do tuan rumah. Patupa hamu, patupa hamu. Pomparan ni ompu i, borunami, Borsak Junjungan. Nga sahat i. Nga be? Antong. Antong bapatua. Nunga hujalo hami dison na marmiakmiak parjambaran. Tangiangnami ma tu Ompunta Mulajadi, asa marmiakmiak ma di hamuna pansarian, pansamotan dohot parbinotoan tu tingki na naeng ro. Ima tutu. Amang na malo nami, ala nunga simpul hami, baen ma di hami sitiotio dohot hasahatan. Ala nunga simpul hami na mardongan tubu, boru dohot ibebere nami. Partingkian on hupasahat hami ma muse uduranna, i ma tu sian matua ni boru Sagala Sitepu Tanjung. Hulahula nami sibaen saput, i ma hulahula nami Sihombing, sekaligus ma dohot tulang mangihut Simamora. Alani i asa mangarade hamu tulang, tulang nami Sihombing dohot hulahula nami tulang mangihut Simamora. Hulehen hami tingki on tu hamu tulang. Tatomu nama hulahulanta, mangarade. Persiapanta manjalo tandok. Oke. Jadi mauliate parjolo pinasahat tu bona hasuhuton. Sesuai dohot joujou ni bona hasuhuton. Di hita marga Sihombing na adong di huta on, saluhutna hita dohot na ro sian Toba. Asa rap ma hita mandapothon pamoruonta marga Silaban, bona hasuhuton marga Silaban. Nang songon i angka boru nami. Rap udur ma hita. Yang mana? Jadi songon di gokhon joujoumuna di naung tangkas songon na huboto hami di bagasan sadari on na tongtong patuanhon ni on anak na pinupus nami. Alani ro hami angka hulahula mandapothon hamu di bagasan tingki on. Ditamba ni pangidoan nami ni tangiang nami tu Tuhan tu angka tingki naeng ro. Ro do hami mandapothon hamu jala dihuti angka inanta do parbue pir. Asa tongtong songon dok ni na matua di hamuna marga Silaban nang bona ni hasuhuton saluhutna. Pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan. Saluhutna hamu marga Silaban dohot bona ni hasuhuton, sai pir ma tondimuna, julujulu ma angka dalan ni panamot. Emma tutu. Molo pe tung songon i angka parbue pir na binoan ni angka nantulangmu dohot angka inang baomu dison. Dohot eme na marlundu, anggiat ma di angka tingki naeng ro pir tondimu, marlundu ma di hamuna saluhutna angka sibasabasa ni Debata. Songon i ma sian hami bona ni hasuhuton tulangmuna marga Sihombing. Mauliate. Jadi songon on, ala dos nangkin roha marga Simamora ba hupasahat hami tu hamu. Jadi songon i ma di hamuna bona ni hasuhuton marga Silaban. Sesuai di paradatonta i manang na boha pe angka raja ni amangboru saluhutna. Songon na binotomuna di haroro nami mandapothon hamu. Ditamba ni tangiang nami pangidoan nami tu Debata. Tongtong do pasahaton nami angka ulos na marrambu. Asa tongtong mangulosi badan tondi nami, tangiang nami, pangidoan nami tu Debata, tondimu diulosi Amanta Debata na martua. Alani pasahaton nami do tu hamuna ulos na marrambu. Manang na boha, rade ma hamu manjalo, songon i ma sidohonon nami. Amangboru, mauliate ma di Tuhanta. Bahen ma tulang. Dison hami ro tulangmuna marga Sihombing. Huboan hami nangkaning nunga dihatahon ni on angka parakkon, i ma eme parbue pir dohot eme na marlundu. Jadi amangboru, ni on di dalan nami na martangiang tu Amanta Debata di parsaur matua ni lae nami on. Diboan hami dison ulos paniari. Anggiat tu angka ariari na mangihut on di pudian ni lae nami on, anggiat dapot angka na niluluanmuna, jumpang angka na jinalahanmuna. I ma tutu tulang. Hutangi hami nangkin angka amangboru di pandohanmuna ni on, andor anak ni pinupus nami on, adong dope na situbuan lata, na situbuan anak dohot na situbuan boru. Anggiat ma antong tu pudian ni ari on, tu angka ari na mangihut on di tangiang nami tu Amanta Debata, di pinompar ni lae nami on, anak pinupus nami on. Tubuan anak ma na situbuan anak, tubuan boru ma na situbuan boru, tamba ni angka naung adong tumpahon ni Amanta Debata. Siala ni amangboru, dison huboan hami ulos sitorop rambu. Parjolo ma hupasahat hami tu pinompar ni lae nami on, lima ma nasida, sada-sada ma, sada ma tu pahompu panggoaran, baru parsagoman tu pahompu sian anak, parsagoman tu pahompu sian boru. Songon i ma pangidoan nami amangboru. Mauliate tulang, alai sitorop rambu ma hami ulos paniari tu ianakhon ni lae nami on. Anggiat tu angka ariari na mangihut on, tu dolok nasida dapotan apapagana lamuat, tu toruan dapotan mual na tio. Alani amang, baen ma musik na Di Pardalanan Jesus di Jolom. Pasahat amangboru tu pahompu panggoaran. Nunga, nga ni on. Pasahat tu. Nga sahat nangkin pahompu Sanggun. Pasahat. Baru ni pahompu Samboru, nga nangkin i. Sada nai amangboru tu pahompu Siananak parsagoman. Pahompu Siananak. Nga ni on, nga dua i pahompunta on. Mauliate amangboru, mauliate. Olo, nga dua i pahompunta on nangkin. Sanggun dohot anggina. Oke, mauliate amangboru. Olo. Las songon i ma amangboru. Alana dison huboto hami do tangkas di angka na marhahamaranggi ni on laenami on. Di dia ro do angka laenami? Boha bahenon tulang, songon i ma ro partingkian. Nasib ma di angka na pinupusmon. Ala ni kesibukanna angka na karejo i di pangarantoanna, ndang boi nasida hadir di pada tingki on. Bah, tung boha bahenon angka tulang, tangiangkon ma tu angka na ngot asa tu dengganna sude angka anak na pinupusmi. Sidok boti ma au tu tulangnami Sihombing. Mauliate amangboru. Ni on, tu parboruonnami. Baen amang musik na hombar tusi. Ala tangkas do huboto hami, ndang ro angka laenami. Molo tung pe parsagoman hupasahat hami on amangboru, las ma rohamuna. Alana di angka na marhahamaranggi angka laenami, tangkas huboto hami ndang ro. Jadi tung sada pe on hupasahat hami, las ma rohamuna angka amangboru. Jadi, hira tu ise ma na baenonku nuaeng on. Songon on ma, molo boi mangido au tulang, kebetulan angka berengku adong dope dison. Ai dos do i na jinalo ni tulangna, na jalona do i, angka berena do on. Jadi rohangku tu angka ni on ma berengkon. Ate. Baen hami martangiang tu Amanta Debata di na hupasahat hami tu hamuna ulos paniari. Songon i ma jo hata sian hami amangboru. Jadi di hamu tulang nami Simamora, hupasahat hami tu hamu partingkian on. Molo di na laho mandokkon hata pasupasu andok hita angka tulang, sisa, rap pe hita mandok, hupasahat hami ma tu hamuna partingkian on tu tulang nami Simamora. Mauliate. Muna, pamoruon nami marga Silaban. Baen ma tulang. Molo pe nuaeng tung songon i di haroro nami, di na mamboan eme na marlundu dohot parbue pir, anggiat ma tong mamasumasu Amanta Debata, marlundu ma di hamu panggabean, marlundu parhorasan tu ari na. I ma tutu tulang. Jala pir ma tong pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tong tondimu jala jomuk dalan ni panomutan. I ma tutu. Alani amangboru, sesuai dohot tonggo raja na bodari, tolu do ulos na laho sirebakkon nami. I do tulang. Nuaeng pasahaton nami ma i hera di tubu ni amangboru nami ma jolo sada. Olo. Nungian nami, naeng ampehon nami ulos herbang tu angka pinompar ni amangboru nami on. Baen ma gondang na hombar tusi. Antong asa husimpuli hami jo amangboru ate. Olo tulang. Asa dohonon nami ma hata ni pasupasuan, ganjang aek di sumur, umganjangan aek di bondar. Nunga ganjang umur ni amangboru nami on, umganjangan ma umur ni angka pinomparna. I ma tutu. Asa pinantikhon hujur ma di jolo ni tapian. Manang tu dia pe pinompar ni angka amangboruhon mangalangka, disi ma nasida dapotan parsaulian. I ma tutu. Asa ma sitamba tua parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata mangalean tua, luhut ma hita diparorot. I ma tutu. Gabe ma jala horas pinasahat tu amangboru Sihombing. Molo songon i pe nangkin padan ni pamekhon nami di ulos na marrambu. Ditamba ni tangiang nami tu Debata tu angka tingki na naeng ro. Anggiat ma dipasahat Tuhanta sude pangidoanmuna marhite pasupasuna. I ma tutu tulang. Alani songon hata ni na matua, sahat solu angon-angon, sahat tu dalan. Nunga hupasahat hami ulos na marrambu tamba ni tangiangmu. Sai jolo ma i tongtong dioloi Tuhan. I ma tutu. Angka nantulang, raja nami, raja ni hulahula. Taringot ulos na pinasahatmuna tu hami, lumobi angka pinompar ni na pinulismon, dohonon nami, sai dipaspas Tuhan ma saluhutna tangiangmuna, tubuan anak na so tubuan anak, tubuan boru na so tubuan boru, na so dapot karejo sai patudu Tuhan i ma angka parkarejoan di sude pomparan ni anak ni na pinupusmon. Alani, raja nami tulang, di tulang nami, i ma Sihombing dohot bona tulang nami, tulang mangihut Simamora. Raja nami, didok na matua, ndang sundat inna pudung ia so sangkup padia. Ndang sundat somba ni hami gellengmuna tu hamuna raja nami, hulahula nami, sipasahaton nami na so sadia. Alani raja nami, asa mangarade ma raja ni hulahula i, asa ro hami laho manomba nomba raja i. Sidok boti hami sian hami pargellengonmuna. Alani amang parmusik nami, asa ro hami manomba raja ni i ma tulang nami, nantulang nami, dohot tulang mangihut nami Simamora. Asa baen hamu ma musik na hombar tusi. Osang, osangi. Osang. Osang. Boru, bere. Osang. Dia boruna? Boru. Boruna, berena. Borunya. Nyondi boru, boru ni hulahula Sihombing boruna. Tulang Simamora. Tulang Simamora. Ai boha tehe tulang, adong na hurang dope taringot parjambaran. Boha, di tulang nami Sihombing. Asa na singkop tulang. Mauliate ma amangboru. Dison dipasahat hamuna do, i ma sipanganon na dibuatmuna dohot mual tio. Jala di na ro hamu angka amangboru di na manombanomba hami, las roha ni badan nang songon i partondion. Jala dibaen hamu do marbungabunga tangannami, i ma dipasahat hamu do ringgit sitio soara di angka sipalas roha. Siala ni i amangboru, di tangiangnami ma tu Amanta Debata. Tu sehatna ma hamuna tu angka ariari na mangihut on. I ma tutu tulang. Angka na niulamuna, tu sinurna angka pahanmuna di pudian ni amangboru on, asa anggiat tu joloan ni ari on adong na laho parsalihononmuna di na laho mamuji pasangaphon Tuhanta i. Songon nidok ni natuatua amangboru, nipatingkon hujur toho ma i tu mata ni bual. Tu dia pe mangalangka pinompar ni laenami on, sai tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu. Monang-monang ma amangboruku. I ma, boha tulang nami Simamora. Olo, olo tulang. Jadi, mauliate ma di tulang nami. Sesuai dohot pangkataionta di tonggo raja tulang na bodari. Mangelek do hami mangido tu hamu tulang nami Sihombing. Molo pe di pogu ni alaman husomba hami hamu ganti ni na panangkokhon tu jabu. Ba rade ma roha ni raja i, i ma pangidoan nami, dioloi tulang do. Alani i ma tulang, i ma sian tingki on ma hupasahat hami songon i ma na panangkokhon tu jabu tulang i, ba hupasahat hami ma i melalui angka pahompum on tulang. Ate. Gabe, amangboru, gabe. Toras pahompu i. Boru Sinaga i. Oh, nunga be, teruskon ma, pangisi na. Siuk, siuk, siuk ma tulangta i. Molo adong dope sidohonon ni tulang i. Mauliate ma, amangboru. Di pinompar ni angka laengkon, sada ma rohana songon daion aek, unang songon daion tuak. Siala ni i ma di hamu angka bere, martangiang ma hamu tu Tuhan i. Anggiat tu joloan ni ari on, di pudian ni lae on, tu sadana rohamuna, dapot na niluluanmuna, jumpang na jinalahanmuna, tu tiur na angka pansarianmuna. I ma tutu, tulang. Angka na di bagasan parsingkolaan, tongtong dilehon Tuhan i bisuk, asa gabe boi anak sipajolo ni tumpahon ni Amanta Debata, na gabe anak na boi sipajolohon, lumobi ma gabe halomoan ni Tuhan i. Siala ni i dipasahat hamu ison tu hami songon ganti ni piso nami, i do kan, amang? I do. Ganti ni piso. Piso, piso na ganjang. Tu joloan ni ari on, angka di hamu pinompar ni lae nami, dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua: Huta Pakkat ma i hatubuan ni hotang. Tusi hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsamotan. I ma tutu. Bagas ninna aek ni sumur, ganjang ma aek ni bondar. Nunga ganjang umur ni lae on, sai umganjang ma umurmuna di angka pinomparna. I ma tutu. Sahat solu sahat ma tu Tigaras. Nunga sahat be leleng hamuna, diparpisai hamu hami hulahulamuna marga Sihombing. Leleng ma antong hamu mangolu, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. I ma tutu. Sidok do i ma au di pangkataionku. Dipasahat hamuna, songon i ma, mauliate ma di Tuhan, las mauliate ma di raja ni amangboru nami. Dos ma rohanta, tulang. Tasimpuli ma, simpuli tulang ma. Au do manimpuli. Baen ma, tulang. Mauliate. Amang parmusik nami. Di dos ni roha nami, di na marhulahula boru. Huta Parapat ma i, jonok tu Panatapan. Baen ma amang sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Las mangudut tusi ma muse. Dijou hami ma hulahula nami sibaen sampe tua. Las ihut ma tulang na rorobot nami Hutasoit, suang songon i nang pariban nami. Asa marsuara hamu raja nami. Mauliate, gabe ma jala horas. Loloan na saur matua di hamuna raja ni amangboru nami marga Silaban. Gabe tulang. Dison ro hami hulahulamuna marga Sihite dohot boru bere ibebere nami, suang songon i nang di hami na mardongan tubu sian pomparan ni ompu nami Si Raja Oloan, laho udut do huboan hami do tulang nami Hutasoit di na laho mangadopi gokhon dohot joujoumuna, i ma di naung saur matua hela nami manang amangboru nami sian jolomuna. Nian ndang tarbaen so bonsa molo sirang daging sian sibo. Mauli pe songon dia hatuaon ni jolma i, tong do bonsa do roha. Alani i huboan hami do tong dalan nami mandapothon hamu raja ni amangboru nami. Eme na olo marlundu, marlundu ma tong panggabean parhorasan di hamuna di pudian ni amangboru nami on tu angka ari na naeng ro. Laos songon i, parbue pir asa pir pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tong tondimuna raja ni amangboru nami marga Silaban na manjalo tu hipasna hami hulahulamuna na pasahathon. Songon i ma hata ni parbue pir na huboan hami mandapothon hamu raja ni amangboru nami marga Silaban. Saonari partingkian on hupasahat hami tu tulang nami Hutasoit. Dung marujung barita na hubege hami Silaban on, memang tung na bonsa roha. Lumobi ma nang di hamuna keluarga ni anakkonna. Ala naung marsirang tutu daging muna. Na gabe dapot do di hamuna lungun ni roha. Alai di lungun ni rohamuna i tu Debata ma hamu mangalualu. Laos di haroro nami di bagasan tingki on, huboan hami do eme i ma na olo marlundu. Sai anggiat ma dioloi Tuhan angka hata ni pangidoan ni pasupasu tu hamuna. Marlundu ma di hamuna panggabean, marlundu ma di hamu nang parhorasan. Ima tutu tulang. Antong songon na nidok ni sijolojolo tubu ma nang dohonon nami. Antong eme sitomba tua inna, di hau ma panabian. Di hamuna tinadingkon ni Silaban on, pengpeng ma saur matua, turtur ma di hamu dalan di parsaulian. Ima tutu tulang. Songon i ma hata sian marga Hutasoit, mauliate. Tamba ni tangiang nami dohot eme na olo marlundu parbue pir, songon dos ni rohanta. Tabo bodari na tonggo raja, pasahaton nami do antong. I ma ulos panggabean, ulos sangkut tu hamuna raja ni amangboru nami, lumobi ma di pinompar ni amangboru nami on. Jadi partingkian on hupasahat ma tu hamu. Jadi mauliate ma amangboru. Gabe tulang. Naeng pasahathon ulos sitorop rambu ma hami. Jadi molo songon dia mamingkiri. Jadi ulos on parjolo tu anak ni amangborungkon ma jo lima halak. Gabe tulang. Naeng ro ma hami pasahathon ulos, baen damang ma jo. Gondang Kasihnya Seperti Sungai. Pasanggoman ma on tu pahompu boruboru. Gondang huria i. Gondang huria i baen. Pahompu sian anak, sian boru, iya. Jang, tunggu dulu, tunggu dulu. Musik huria i baen. Paima jo, paima. I do, parsinabul, i on, na marhahamaranggi. I do. Horas. Molo tung adong dope na hurang amangboru, adong do ibarat angka nantulangmu. Molo nunga denggan di raja i, nga uli tong di hami. Gabe ma jala horas amangboru. Jadi songon i ma dohonon nami, songon hata ni ulos amangboru. Tarlumobi ma tu pinompar ni laengkon. Molo hami tulangmuna Sihite, holan mangulosi badan do hami. Tuhanta i do na mangulosi, laho pasahathon angka pasupasuna. Di sala ni ala angka amangboru nami, di bagasan tingki on, songon goar hata ni na matua ma dohonon nami. Asa pinantikhon ni hujur ma antong tu topi ni tapian. Manang tu dia pe angka pinompar ni laengkon mangalangka, disi ma hamu antong dapotan angka parsaulian. I ma tutu. Jadi songon i ma jo, songon sahat ni ulos sian hami ulaon tulangmuna marga Sihite. Nuaeng partingkian on, jolo simpul ma sian hami angka tulang Hutasoit, asa pasahat hami ma jo tu boru nami. Nuaeng pasahat hami ma jo tu boru nami. Luluan na marhabot ni roha. Dison ro do hami namboru, angka anggim, helam. Jonok baen pariban asa hubege hami. Olo. Na dohot do hami turut berdukacita namboru di parmonding ni amangboru on. Ndang na holan ho namboru na kehilangan. Hami sandiri pe. Alana hita termasuk opat ma namboru, Ompung Gilbert nga monding, namboru pe nga mabalu namboru, jala au pe nga mabalu namboru. Jadi hita harus kuat. Harus kuat do hita namboru. Jadi sidohononku tu namboru, anggiat ma tu joloan ni ari on lam sehat tu da namboru. Jadi dison adong huboan hami songon ganti ni ilu manetek. Dison hami nga hupapungu hami dohot do angka anggim na sian Malaysia dohot Parmedan. Jadi sidohonon nami namboru, tung otik pe on na boi songon mangurupi hamu namboru, las ma roham. Jadi lumobi ma sidohonon nami tu anggi nami nang angka eda nami dison. Alusi, ya, tangihon hamu, tangihon. Dengar. Olo. Sidohononku tu hamuna angka anggi, angka edangku dohot amang bao. Harus ikhlas ma hamuna paborhathon amangboru on, nga on partingkian dibaen Tuhanta, ingkon borhat do amangboru on. Jadi inilah yang terbaik untuk kalian. Jadi au sidohononku tu ho anggi Chandro, selaku ho siabangan. Bege jo hatangkon. Alana ho do naeng siabangan dison. Jadi sidohononku gomos tu ho. Unang ho marhata ningku. Bege angka tinodohonmu, bege angka ibotom. Saring jo aha do na porlu sibegeonmu da anggi da. Jadi asa boi denggan tu joloan ni ari on da namboru, sehat ma hamuna tu joloan ni ari on. Jadi tung songon on pe na boi tarboan hami namboru, las ma rohamuna. Mauliate. Mauliate. Pinta ma. Olo. Oh, jadi songon i do, inang uda. Ro do hami angka paribanmu. Manang boru, bere dohot ibebere ni si Raja Oloan manang Sihite di bagasan tingki on. Tangkas nuaeng boi dohonon, lak dison do nuaeng tubum. Hubereng hami boru, bere dohot ibeberem. Asa tangkas hami tandaonmu, on ma boru, bere dohot ibebere ni Sihite manang si Raja Oloan. Ro di bagasan tingki on, i ma di parsaurmatuaon ni uda on. Jadi siala ni i, lumobi ma tu inanguda. Inanguda, songon dok ni anggingkon nangkaning, i ma na mabalu. Ia na mabalu on nga taae, nga huae hami be. Hansit do. Alai molo tangan na i tonga-tonga ni parngoluon siganup ari on, basa do Tuhan i pangalualuanta. Asa sehat ma inangudangku. Jala sehat ma saluhut angka pomparanmon. Di angka pangarantoan, tiur-tiur ma angka sudena angka pangarantoan, di angka parsarian, di angka pangarantoan sian anak dohot sian tubu. Dison, huboan hami do songon ganti ni ilu manetek. Mauli manang na songon dia na tarpatupa hami inanguda, las ma roha ni dagingmu, las ma roha ni tondimu. Songon i ma songon hata pandohan sian hami saluhut na paribanmu. Mauliate ma. Mauliate. Pe on las ma rohami namboru da. Mauliate ma hulahula. Baen ma. Amang parmusik nami. Nga dison hami nuaeng, hera pariban ni inangudangku naung mabalu on, baen damang ma musik na hombar tusi. Pasaehon ari-ari ni silaban on hita di bagasan tingki on. Laos di haroronami, laos huboan hami do ulos torop rambu. Molo ulos on taboto do anggo nilaina, alai parhiteannami do on martangiang tu Debata. Anggiat tung tu pengpeng na saur matua hamu saluhutna tinadingkon ni silaban laenami silaban on. Jadi songon i ma jolo hata ni ulos, alai sada ma on tu anakna. Gabe. Na dua nai hamu ma mamiangkon. Sada tu anakna. Ho ma tong, ho do. Tong na hombar tusi. I do, dapothon. I do. Horas. Sian hami marga Hutasoit, simpulan nami ma partingkian na sian hami, antong dohonon nami ma songon hata ni na nidok ni sijolojolo tubu. Binuat inna tano liat, mangihut tano puli. Jala niampehon ma i tu atas batu. Di hata na uli naung liat tu hamu, tung tangkas ma i annon ampa hamu martonga ni jabu. Ima tutu. Jala horas, songon i ma sian hami Hutasoit. Mauliate ma. Ima raja i asa diatur barisan. Pajolo raja i ma. Olo, pajolo raja i ma, atur ma barisan. Di hita asa laho ma hita, laho marsomba. Amang na malo nami. Naeng laho ma hami. Laho maniuk-niuk jala marsomba tu hulahula nami, tulang nami. Baen ma gondang somba i. Mauliate ma na malo nami, nuaeng na laho manomba raja i di angka naung na bodari, nunga tonggo raja hita. Naung nangkok martonga ni bagas ma raja i, asa ro hami nuaeng sesuai dohot tonggo rajanta, berangkat ma hita siuk hulahula i tulang i, berangkat. Oke. Tu. Berangkat. I do. Olo, oke ma. Iya, nang sahat ma saluhutna. Inna boi do. Oke. Hata di na martonggo raja hita na bodari, dipasingkop, tapasingkop ma antong ariari ni amangborungkon manang helanami on marpogu ni alaman. Laos nunga taruli hami di saluhutna, di somba dohot elekelekmuna di na naung dos hami martonga ni bagas dipanangkok hamu, nata pe marpogu ni alaman hita di bagasan tingki on. Laos ala ni i, dipatarida hamu do antong holong ni rohamuna di na marhulahula i, dohot di na martulang i, dohot di angka na marpariban i. Riris do sude didapothon hamu hami raja ni hulahulamuna. Antong dohononnami tu angka ari na mangihut on, sai ditangihon Tuhanta ma antong tangiangnami. Marlipat ganda ma antong jaloonmuna singkat ni naung pinasahatmuna tu hami angka hulahulamuna saluhutna. Laos songon i ma di hamuna pinompar ni amangborungkon, molo pe di angka na marsikola, ditambai Tuhan angka habisuhon dohot parbinotoan, di angka naung karejo ditambai angka pangkat, dohot dope di angka na so haru dope, ditongos Tuhanta basabasana i, situbuan anak riris, situbuan boru riris. Di pudian ni amangborunami on dapotonmuna ma antong i. Asa gabe tamba las ni rohamuna molo pe annon tapaborhat amangboru on tu inganan pariadanan parsatongkinan i. Laos marudut tusi, dipasahat hamu do dohot tu hami jambar na balga, jambar na so boi huntionnami, ala ni i pos rohanami. Di pudian i, di angka ari na mangihut on, boi antong umbalga sian on dope jaloonnami sian hamuna raja ni amangborunami. Jadi songon hata ni na matua ma antong dohononnami tu hamuna raja ni amangborunami marga Silaban. Di parsaurmatuaon ni amangborungkon pinantikhon hujur di topi ni tapian, di angka pinomparna, tu dia hamu ito lae mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Pangidoannami, hibur hamu omakmuna on, songon dia ma baen ganjang umurna. Songon i ma pangidoannami, simonang-monang ma raja ni amangboru. Mauliate, simpul i raja i ma. Laos songon i ma di hamu parmusiknami. Ala nunga simpul ulaonnami. Nitahu aek tio, binahen tu panuhatan. Baen sitio-tio, laos padomu ma antong tu hasahatan. Horas, horas, horas. Ala adong marhusip tu ahu simatua ni boru, ninna, naeng adong tingki nasida naeng hatop. Ala ni i, tu hamuna simatua ni borunami saluhutna, ro ma hamu asa hutomu-tomu hami. Sinur, ro hamu, jalang hamu hami, jalang, iya. Iya. Oke. Kembali ke tempat. I do. Pasahat hami ma partingkian on tu hamuna simatua ni boru nami. Di hamu hulahula nami, tarlumobi nantulang. Ro do hami, i ma uduran ni simatua ni boru marga Sagala na sian Lubuk Pakam. Ro do hami, na dohot do hami merasa turut berduka cita nantulang di parbohak ni tulang on. Atik pe songon i haroro nami nangkin nantulang, agak terlambat boha baenon situasi ni dalan nangkin nantulang, mambaen gabe leleng hami sahat. Olo raja. Jala tung torop sian piga pe hami nantulang na ro sian Lubuk Pakam marboha baenon ma nantulang, i dope haroa na boi hami na ro tu inganan on. Ba di parbohak ni tulang on, unang ma tutu paborat tu di pingkiran nantulang, asa di paninggalon ni nantulang on sai lam tu sehatna ma nantulang da. I ma tutu. Songon i ma nang di lae nami. Olo lae, paham. Nang songon i ma angka pariban nami. Pariban. Na pos tu roha nami. Pariban, dengar ke pariban. Di sipaninggalan ni tulang on, pos do roha nami, di bagasan sada ni roha do hamu di pudian ni tulang on. Sai anggiat ma tu joloan ni ari, sai dipasupasu Tuhan ma sude keluarganta. Boi hita nian tu jolojolo ni ari on dope jumpang di bagasan las ni roha. I ma tutu raja ni amangboru. Jadi nantulang, tung holan haroro nami pe na ro, dipapungu hami adong do dison saotik tumpak nami. Songon ganti ni krans bunga nantulang. Boha baenon tung sadia pe i halashon nantulang ma, i dope haroa tolap ni gogo nami nantulang. Olo, asa songon hata ni natuatua ma dohonon nami. Otik inna ndang sihataan, godang ndang sipujion. Ba sai tintin ma na nitopa, golanggolang parahutna. Otik so sadia pe na pinasahat nami on, sai Tuhan Debata ma na mamasu hita. I ma hata tutu. Hami na ro sian Lubuk Pakam, pasahat hami ma tu bapa nami na dison. Mauliate. Mauliate ma. Di hamuna hulahula nami Silaban, di haroro ni anakku, helamuna tu tonga ni bagashu, na pabotohonsa naung jumolo marujung ngolu lae nami on. Marhite i, hami pe antong natuatua ni helamuna i, dohot angka ibotona na adong di Sihorbon. Tongtong do hami mangkuling di bagasan roha nami, na dohot do hami tong berdukacita di parmate ni lae on. Sian hami marga Sagala manang pomparan ni Guru Tatea Bulan, saluhutna na di Sihorbon on, asi ma roha ni Tuhanta di pomparanna saluhutna, sai Ibana ma tongtong na mangalehon dame dohot las ni roha, asa siganjang umur nasida saluhutna dohot sitorop pinompar. I ma tutu. Suang songon. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, di bagasan partingkian on dilehon matua. Jadi hami ro sian simatua ni boru Sitepu, masuk ma horong ni Si Raja Oloan. Alai anggo tutu ro marga Tisoring ma. Molo tu ito on aturan marbao ma, alai itongku do ala boru Hite, alai ala sian Sitepu hami nuaeng. Ba hulahulangku ma di hamu Silaban di bagasan tingki on di partuaon ni lae on, ro do hami sian simatua ni borumuna. Na dohot do hami marhabot ni roha di parmonding ni lae on. Sai anggiat ma maminta mamasu Amanta na martua Debata. Molo marsirang iba dohot na hinaholongan ni roha, tontu lungun do, bonsa do roha, ala marsirang ma iba marhite pardagingon na olo malangke. Alai tontu naeng singotonmuna di hamu angka hulahulanami, naeng pataridaonmuna tu angka tingki na mangihut di pudian ni laengkon, marparbue angka na tonggi, marparbue angka na denggan. Molo adong angka na rundut di roha, adong di pingkiran ni roha, boi do patureon asa jumpang angka las ni roha. I ma sihirimonnami sian simatua ni borumuna tu angka tingki na naeng ro. Marhite i ma ndang adong sipatupaon ni tangannami. Alai tung songon dia pe parbue ni holongnami, sibagure ni adat, sibagure ni uhum, maradophon raja ni hulahula. Ndang na mangulahon holit hami, ndang na mangulahon tois, tung i dope na tipak na boi hupasahat hami di bagasan tingki on, asa manumpak di angka na uli ma, manumpak di angka na denggan ma di laon parsaurmatuaon ni lae on sadari on, asa mangkirap ma sian na dumao, manjou sian na jumonok, dalan ni pasupasu ni Debata, sihirimonmuna, sijaloonmuna, di pudian ni lae on tu angka tingki na mangihut. Tarlumobi ma ibotongku, lam tu sehatna ho ito, mangaradoti angka pomparanmon tu angka tingki na naeng ro. Asa saursaurannami ma, tung songon on pe na boi patupa hami, asa tintin ma na tinopa hodong lais ni ruma. Tung songon i pe parbue ni holongnami sian marga Sitepu, simatua ni boru dohot si Raja Oloan, las ma rohamuna, sai Ama Debata ma na manggohi dohot na pasingkophon angka pasupasuna. Songon i ma sahat ni hatanami sian simatua ni boru marga Sitepu, mardongan mauliate. Pasahat hami ma tu hamu angka amangboru. Mauliate ma, molo tung adong dope, molo ndang. Nga dos roha dohot marga Sitepu. On pe di hamu parmusiknami. Ala naeng ro ma hami mandapothon raja ni hulahula i laho pasahathon parbue ni tangannami, baen damang ma gondang na hombar tusi. Raja ni amangboru. Asa ro hami laho manabenabe hamuna. Rinding ma hamu disi. Gabe manjala horas di pandohan ni raja i. Molo tarsingot di sabesabe, las ni roha ma i saluhutna. Alai raja ni hulahula, naung sahat ma i dipasahat angka tondimuna. Songon i ma pandohannami. Mauliate ma, mauliate ma raja ni amangborunami, di saluhutna pambahenanmuna i. Dohot di naung hupasahat hami jambarmuna. Rajanami, raja ni amangboru, mauliate saulak nai hupasahat hami. Sai anggiat ma tu tingki na naeng ro, sai tu tambana umur di hamuna, tu ganjangna umurmuna, nang angka pangabahan pansarian na lomak, asa tong di parsaoranta i marlas ni roha hita tu tingki na naeng ro. Antong sai dipasupasu Amanta Debata ma na niula ni tanganmuna di balian nang di huta. Molo tung songon i pe manghamauliatehon sude denggan ni lagumuna asa parmauda ni sian ginjang harorona. Silehonlehonmuna i sian Tuhanta ma jaloonmuna pasupasuna. I ma tutu. Mauliate ma raja ni amangboru, tasimpuli ma, dos ma rohanta. Amang na malo nami. Tinahu mual tio binahen tu panuhatan, bahen di hami sitio las padomu tu hasahatan. Horas, horas, horas. Nuaeng hugoarhon hami ma bona tulang nami Simamora, bona ni Ari Manullang. Olo. Olo jam 2. Tulang Simamora, bona ni Ari Manullang, manggoar raja i Manullang. Raja i Raja Manullang, manggoar raja i. Dua orang boru. Raja i. Horas. Bona tu dapothon hamu di parhatopot rohanami di bagasan parungkilon hamu. Marhitehite naung jumolo marujung ngolu ni amangboru on. Alani, ro hami mandapothon hamuna, huboan hami do eme na marlundu dohot parbue pir, Anggiat ma antong tu ari na mangihut mamasumasu Amanta Debata di pudian ni amangboru on. Dapot ma antong di hamu marlundu ma panggabean, marlundu pahoraton, tumpahon ni Amanta Debata tu ari na mangihut. Suang songon i ma nang parbue pir, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma antong tondimu saluhut, jala jomutjomut di hamu dalan ni panamotan. Angka amangboru, di andaran na bidang na bodari na martonggo raja hita. Adong do hupatupa hami sian hami nuaeng hulahulamuna, tolu ma ulos sesuai dohot tonggo raja. Alani angka amangboru, peakkononnami ma i di hilala roha, sada ma i tu tubu ni amangborunami naung jumolo marujung on. Gabe raja. Ala marhitehon sian amangborunami do hami nuaeng, di hilala rohanami sada ma i tu ibotona, satarak ni namboru ni naung marujung ngolu on. Olo, sada tu anakna, sada tu namboruna. Tu namboruna. Namboruna. Namboruna, namboru ni Sinababan, Simanalu, Sinaga. Mana Sinaga? Amang parmusiknami, naeng borhat hami laho mangampehon ulos na ganjang tu pinompar ni amangborunami on. Baen ma jo gondang na hombar tusi. Dapothon. Horas. Jadi songon i ma asa husimpuli hami jo nuaeng di na huboan hami, asa dohononnami ma hata ni na matua, bona ni aek puli di dolok ni Sitapongan, tombak ni Simamora. Manang tu dia pe pinompar ni amangborunami on mangalangka, disi ma halak i dapotan uli jala disi ma mamora. I ma tutu. Asa pinantikhon hujur di jolo ni tapian, tu dia pe pinompar ni amangborunami on mangalangka, disi ma dapotan parsaulian. I ma tutu. Antong asa eme sitambatua parlinggoman ni dengke na mokmok, Amanta Debata mangalean tua, luhut ma hita diparorot. I ma tutu. Pinasahat tu marga Manullang. Jadi nangkaningan huboan hami do amangboru, parhiteannami mandapothon hamuna, i ma boras pir dohot eme na loman lundu. Martangiang hami tu Amanta na martua Debata asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna marga Silaban dohot pomparan ni amangborunami on. Lujuluju ma dalan ni pangomoan. I ma tutu. Laos songon i ma tongtong huboan hami do tongtong eme na loman lundu. Mangido hami tu Amanta na martua Debata mandundu ma panggabean parhorasan patupahon ni Tuhanta di hamuna saluhutna. Asa anggiat marlas ni roha hamuna mamuji pasangaphon goar ni Tuhan i. I ma tutu. Kesepakatan angka amangboru ate na bodari tolu do. Angka inang. Inang. So huboto do. Angka inang. Annon pe hamu maronan i san. Bege hamu jo tu ompungnami on mangkatai. Gabe terganggu konsennami dibaen hamu. Lanjut ma ompung. Oke, jadi sesuai tu tonggo raja na bodari ate angka. Olo raja. Raja ni amangboru tolu do. Dai do nuaeng. Olo raja. Ba parsagoman ma tu pomparan ni amangboru on. Parsagoman. Ai dia ho siangkangan? Bawa. Bawa, ni on sada. Amangboru, ai jolo pinahembang ma. Olo, pas do i, pas do i, pas do i ompung. Jadi songon i ma di hamuna pomparan ni natuatua on dohot angka laena pe ibotona. Tung songon i pe nuaeng na boi tarpatupa hami ulos sitorop rambu. Anggiat ma tutu maminta mamasu Amanta na martua Debata, barita gabe barita horas ma pintaon ni ulos na hupeak hami annon tu hamuna saluhutna keluarganami. I ma ompung. Amang na malo nami. Gabe raja nami. Ala laho ampeononnami nama ulos on, baen hamu ma gondang na hombar tusi. godang singkop ulos na sitorop rambu na hupasahat hami, asa husaur-sauri hami ma songon hata ni na matua. Pininta ni ulaonta di bagasan partingkian on, asa sahat-sahat ni solu ma angon-angon tinogu sahat tu labuan. Horas ma hita saluhutna na marhula-hula marboru, hipas dipasu-pasu Tuhan. Ima tutu. Asa hupadua hami ma. Asa anggiat ma tongtong dipasu-pasu Tuhan angka pomparan ni lae on di tano pangarantoan i. Asa lomak silinjuang, lomak so binoboan, dung tapataruhon on laenami on tu pariban parsatongkinan i, dipasu-pasu Tuhan ma hamuna na di huta, songon i nang na di pangarantoan. Ima tutu. Asa hupatolu hali hami ma, asa aek marjuhal-juhal ma. Marjuhal-juhal sian batu, juhal-juhalna i antong toho ma i binaen tu tabu-tabu. Hata ni na denggan marhite tangiangnami tu Amanta na martua Debata, disahaphon ma i. Asa abing ma i antong di abinganmuna. Tuak nang di abaramuna. Ampe nang di parsabubuanmuna. Laos tangkas ma annon ampo hamu martonga ni jabu. Ima tutu. Hami hula-hula bona ni ari Simanullang mardongan mauliate. Mauliate ma di hamuna bona tulangnami, bona ni arinami, ala nunga laho manomba hamu, atur raja i ma barisanmuna. Amang na malonami, nang laho hami marsomba tu adopan ni tulangnami nang ompungnami, baen ma gondang somba i. Mauliate ma raja, asa raja. Na roha boha sitio-tio nama amangboru. Olo, simpuli daompung ma. Gabe horas. Jadi di hamu parmusik nami. Dolok ni Panamparan, pangalapan mual na tio, las binahen ma tu ho di tu pinggan pasu. Baen damang ma di hami hasahatan. Las padomu ma tu sitio-tio. Asa Tuhanta saluhutna na mamasu-masu hita. Baen. Horas. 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 Mangido paniroion hami tu natua-tua, dilanjut ma jo ate, raja, ala jam 1 dope. Maralus ma hamu natua-tua nami. Olo, gorahon raja i ma. Olo, dokkon raja i ma. Jadi songon i ma, di hamuna boru ni Silaban, asa pabolak hamu jo tikar di jolo jabu on. Laos songon i ma di hita saluhutna laho tu parmanganion nama. Sibagijangan laho ma tu parjagalan. Hupasahat hami partingkian on tu hamuna. Tu hamuna. Pangula ni huria na sian Sarikat dohot natua-tua, hupasahat hami partingkian on tu hamuna. Kamis di jabu ni Ompu Saroha marga Simamora ma nasida. Parsolam di jabu ni Ompu Naldo Purba. Ala. Jadi songon i do di hamuna angka na mangkaholongi hami. Hulehon hami tingki on, asa dison ma hulehon hami tingki laho manjalang bona ni hasuhuton. Baen ma amang parmusikna i. Jadi, songon ro do hami nuaeng sian tonga-tonga ni hurianta i parhalado, Ina Kamis, Ina Judika dohot Rena. Na mandok tongtong dohot hami marhabot ni roha di parborhat ni amang on. Alani martangiang ma hamu tu Amanta Debata, asa Tuhanta na boi, ai do na boi mangapuli hamu. Marhitehon i do nuaeng di haroronami sian huria, adong huboan hami silua sian huria. Molo pe tung otik on na hupasahat hami na sian huria, anggaran dasar do i nanguda. Alani dohononnami ma, molo pe antong tu sira palaoon ni nanguda, tu ansimna ma, molo tu gula tu tonggina ma. Anggiat ma di parbunganta pala di tingki on, tu ari na mangihut, di pudian ni natuatua on, mamboan las ni roha di hamuna saluhutna. Songon i ma jo hata sian hami, sian huria, pinasahat tu ina. Tong dilehon Tuhan do di hita hahipason dohot hiras ni roha, Lumobi di tingki on pajumpang hita, i ma hami inang Ompung Elisa, ro donganmuna hami sian punguan ni tonga-tonga ni hurianta Punguan Ina Kamis. Di ari Minggu inang dohot punguan Ina Judika. Di ari Minggu na salpu inang, ro do hami mandapothon hamu inang, jala dohot punguan Ina Judika sian tonga-tonga huria i. Rap martangiang do hita di bagas inang, boha ma asa tumibu malum among on, Ompung Elisa Doli on. Alai ndang sangkapta saut, ingkon sangkap ni Tuhan i do. Sidohononnami tu inang Ompung Elisa, ndang holan inang na marhabot ni roha nang. Kita keluarga besar HKBP Sihorbo turut berduka cita. Alana moru nama hape bilang-bilang sada ruas ni ama sian tonga-tonga ni keluarganta. Sidohononnami tu inang Ompung Elisa, tetap tegar. Martangiang ho inang, asa tongtong boi dilehon Tuhan i tu inang nang keluarga rap pomparan sude hahipason. Asa di panadingon ni amang on na parjolo hita pataruh tu inganan parsatokinon i, tongtong boi lam sada roha, jala lam tu hipasna ma inang boru Hite, nang songon i tu hamuna ibotonami, edanami, pinompar ni amang on. Manang sadari pe hamuna borhat tu tano parserahan i mandapothon angka ulaonmuna, undung-undungmuna di tano parserahan i. Pos rohanami, Tuhanta ma na manjolani pardalanonmuna. Jala sada pesannami, oma on, molo huingot hami, molo ibereng hami, holan oma on hian do rap bapa on tading di huta. Jadi saonari ndang adong be dongan ni oma ma aha ate, di jabu ate. Pos rohanami, hami sian punguan ni oma, asa tongtong boi ipece hamu imana asa tumibu sombu tong siholna marnida hamuna, alani itulah suatu obat. Asa tongtong boi oma on pe tegar imana. Jadi i ma hata sidohononnami tu hamuna keluarga besar Silaban. Sahali nai dohononnami sian atas nama punguan Ina Kamis Ina Judika. Selamat jalan buat Ompung Elisa Doli menuju rumah Bapa yang di sorga. Doa kami semua dari tengah-tengah punguan Ina di tengah gereja HKBP Sihorbo turut mengiringi langkahmu mendapatkan Bapa kita di surga. Mauliate. Jadi, mauliate ma di parsaoranta, mauliate ma nang di adopan ni Tuhanta, puji Tuhan. Alana boi do hita, apala di tingki on di bagasan hahipason. Lumobi ma, mulai sian na mamungka na sogotan, laho mangujungi nama hita, mardalan do ulaonta on di bagasan dame, holong, dohot las ni roha na sian Tuhanta i. Dison inong dohot sude ma keluarga besar Ompu Elisa, jongjong iba songon na membina ianakhonta remaja naposo bulung na adong di tonga-tonga ni hurianta i. Kemungkinan sekali molo sian keluarga sungkun-sungkun do rohamuna, bahwasana Rena ndang adong hadir na piga-piga borngin on, padok-padok bapanta on. Alai molo songon au pribadi hupaboa ma tu hamu, alasan na tepat do alasan ni angka ianakhonta, ala memang situasi ujian ianakhonta apala di tingki on. Jadi pos do rohanami di hamu keluarga besar, ndang na gabe mangorui las ni rohamuna. I ma di angka remaja na adong di tonga-tonga ni hurianta i. Molo tingkat ni ilu manetek. Dohononnami ma, molo tung tu sira pe pangkeonmu sai tu ancimna ma, molo tung tu gula pe sai tu tonggina ma pangkeonmuna tu angka ari na mangihut. Songon i ma sahat ni hatanami atas nama Rena HKBP Sihorbo, mauliate. Adong dope amang? Boi be ualusi hami. Ma tutu, jadi tasimpuli ma ate. Gabe amang. Amang parmusik nami, tinahu mual tio binahen tu panuhatan, baen ma sitio-tio, alas hujalang hami jo bona ni hasuhuton. Pangidoannami rajanami hulahula, sahali masuk ma hamu hulahulanami. Hulahulanami Lumban Gaol, Nainggolan, Simbolon, Sinaga. Pangidoannami rajanami, sahali masuk ma hamu rajanami. Horas ma di raja i. Horas ma di hamu simatuanami. Rajanami, nunga disomba hamu rajanami, hulahulanami Lumban Gaol, Nainggolan. Hulahulanami Nainggolan. Suang songon i hulahulanami Sinaga, nunga disomba rajanami. Partingkian on ala nunga disonda rinding hamu rajanami, hupasahat hami ma partingkian on tu raja i Lumban Gaol. Jadi, songon i ma tu amangborunami. Gabe tulang. Apala lumobi ma tu berenami. Ro hami di partuaon ni lae on. Molo hami angka amangboru, angka bere, berdukacita do hami. Jadi alani angka amangboru. Gabe tulang. Ndang so tarbaen ra so bosa rohamuna. Ala marsirang hamu sian lae on, apala lumobi ma tu berenami. I do tulang. Berenami, tongtong ma hamu sada rohamuna, asa tongtong hamu dapotan pasupasu sian Tuhanta i, na marlae angka na mariboto. Jadi mangihut tusi. Gabe tulang. Amangboru, huboan hami do eme na olo marlundu, marlundu ma di hamuna angka hapistaron, habisukon tu angka tingki na mangihut. I ma tutu. I ma pongki ma inna, jolujolu ma di hamu panamotan. I ma tutu tulang. Jadi songon Jadi songon i ma hami marga Nainggolan dison. Gabe tulang. Di na ro hami nuaeng, i ma naung dialap Tuhanta ni on lae on sian tongatonganta, alani ba martamiang ma hita tu Amanta Debata asa anggiat di pudian ni lae on dapot di hita angka ketabahan dohot las ni roha. I ma tutu tulang. Jadi las dison dihuti angka inanta soripada do songon eme na marlundu dohot boras pir. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma dalan ni pansamotan. I ma tutu tulang. Las songon i ma dohot di eme na olo marlundu, di eme na olo marlundu. Asa marlundu ma di hamu na parhorasan, marlundu di hamu panggabean. Songon i do angka pansarian. I ma tutu tulang. Jadi ba songon i ma jo songon hata ni parbue na huboan hami angka amangboru. Mauliate, pasahat hami ma partingkian on tu tulang nami Sinaga. Jadi mauliate ma. Sitongkin jo amangboru ate, asa songon na marsirenggetan jo hami na marhaha. Gabe tulang. Mauliate ma, songon i ma nang di hamu bapa niba na hudapot hami na di luat on. Molo hami na ro sian Dolok Masihul, nunga dos tahi nami, dos roha nami. Sangap do hamu anak ni dompung. Songon dia pe paradaton na masa di luatta on, nga huantusan nangkaning hamu mangulahonsa. Hatahon ma bapa, siboanboanta na taboan naung tapasahat tu raja ni amangborunta. Sidok boti sian hami angka anggi dolimuna na ro sian Dolok Masihul. Jadi mauliate ma, dongan tubu na ro sian Tebing. Sangap hamu hami dongan tubumuna dison. Songon i ma nang di hamu angka boru, asa dos rohanta, boru, bere, ibebere. Asa dos rohanta dison. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta, lumobi di hamuna raja ni amangboru nami. Di bagasan tingki on, dison ro hami hulahulamuna marga Sinaga, sian Tebing, dohot na adong di Kabupaten Dairi on dohot angka boru nami dohot bere nami. Di haroro nami di bagasan tingki on, i ma na manggohi di partuaon ni amangboru nami naung jumolo marujung sian tongatonganta. Sidohonon nami lumobi ma di hamuna. Gabe tulang. Hamu angka na marhahamaranggi, lumobi ianakhon manang pinompar ni lae nami naung marujung ngolu on. Songon na nidok ni angka dongan nangkin, asa sada rohamuna tu joloan ni ari on. I ma nian tutu, tulang. Asa dapot angka pasupasu na sian Tuhan i na marlipat marganda di hamuna di pudianna. Na mardomu tusi, tongtong do dohonon nami tu hamuna. I ma na binoan ni inanta i soripada dison, na jinama ni tangan nasida, i ma eme na olo marlundu dohot parbue pir. Sai anggiat ma marlundu di hamu panggabean dohot parhorasan. Pir ma tondimuna tumpahon ni Tuhan i. Asa songon na nidok ni umpasa, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna di pudian ni amangboru nami on, tumpahon ni Tuhanta Amanta Debata. I ma. Jadi songon i ma molo hata ni parbue pir. Molo mangihut tusi annon, jumolo ma angka nami. Alani i do tulang, asa sahali mangalusi hami annon, songon nuntu i asa marsimu-simu ma tulang. Pinasahat. Masak hami. Gabe tulang. Sesuai tu anggo raja na bodari. Jadi na sian nai tu boru nami ma sada. Molo na dua nai hamu ma angka amangboru na mangatur i. Oh, i do. So gondang nami, so pasahat hami jo ulos tu boru nami. Diuduti tulang i ma, simatua nami ma. Asa sahali mangalusi hami annon tulang. Jadi songon i ma angka amangboru. Jala nunga sahat be ulos na ganjang, anggiat ma tutu ganjang angka umurmuna, di angka pinomparmuna, di pudian ni angka laenami on. Songon torop ni ulos i ma torop ni angka pinomparmuna di pudian ni amangboru on. Jadi lae on. Jadi songon na matua inna. Balga ma inna tiang ni sobu, balga ma tiang ni jabu. Nga gabe laengkon, gabe ma hamu naposo. Ima tutu tulang. Manang ma angka amangboru. Pasahat hami ma partingkian muse tu simatua nami Nainggolan. Jadi songon i ma hami marga Nainggolan. Gabe tulang. Ala sesuai dohot kesepakatanta na bodari di tonggo raja, tolu ma ulos sian hami. I do tu raja nami. Jadi boti jo. Di dia do tahe hela nami dohot boru nami nuaeng? Mauliate ma tulang simatua nami sungkun-sungkunmuna i. Memang sai huhubungi hami do nian helamuna i dohot pahompumuna i. Alai ma adong ma sidalan nasida jala alasan nasida. Lagi sibuk nasida disan mangula siulaonna tulang. Alani i molo tung pe so ro nasida adong do annon baenon ni Debata. Waktuna annon laho pajumpang hami suang songon i nang hulahula i. Gabe ma jala horas. Jadi ala tolu do ulos on nuaeng angka amangboru. Gabe tulangku. Tu hela nami ma sada. Gabe tulang. Na dua nai hamu ma patuduhon. Mauliate tulang. Hami tu pargelleng nami. Baen ma musikna na ombak tusi. Jadi simpulan nami ma angka amangboru, songon hata ni pasupasuan. Gabe simatua nami. Asa i ma sitamba tua ma i parlinggoman ni dengke na mokmok. Tuhan Debata ma na martua, saluhutna ma hita diparorot. Ima tutu rajangku. Asa pinantikhon hujur ma i di bona ni tapian. Di hamuna sude keluarga Silaban, manang tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu raja nami. Sahat ma solu, sahat ma tu dabuan. Nunga hupasahat hami ulusmuna di bagasan partingkian on. Sahat ma hamu horas, jala sahat tu panggabean. Ima raja nami. Gabe ma jala. Asa sahali mangalusi hami raja nami, hupasahat hami ma partingkian on tu simatua nami Sinaga. Sesuai pangkataionmuna nantoari didok bapakkon tolu bulung do sian hami hulahula naposo. I do rajangku. Alai amangboru, molo sian pangidoan nami sian hami hulahula naposo marga Sinaga, ala tolu do bilangan ni ulos na laos sipasahaton nami. Sada ma i tu hela nami dohot boru nami. Mauliate simatua nami. Sada ma i apala tu pahompu nami. Gabe simatua nami. Na sada nari amangboru, aturhon damang ma hape angka ni. Asa sahat na uli sahat na denggan pasahaton nami marhite tamiang nami ulos na ganjang sitorop rambu. Paborhat ma hami amang dohot uning-uninganmi. Songon i ma raja ni amangboru. Na boi hupatupa hami manggohi adat parsaurmatuaon ni amangboru nami. Molo tung songon i pe amangboru na boi hupatupa hami, di pinta ni tamiang nami, di tarsingot ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma di pudi ni ari na amangboru nami on, sitorop pinompar ma jala siganjang umur. I ma tutu raja nami. Lumobi ma di hela niba dohot di boru niba. Bege jo amang hela dohot tu boru. Ndang pola ganjang sian hami hata tu hamu na dua. Pos do rohangku di helangku dohot borungku. Molo paborhathon sada na tua-tua, na paling diutamakan dos ni roha, sada ni roha, na maraha maranggi, na mareda. Nang pe sian pudakku amang di tonga-tonga ni keluarga ni Silaban. Molo hami sian natorasmu mandokkon, paturi denggan. Songon dia pe pandok ni abang tetap do ihuthonon amang da, olo hamu. Alai hinauli hinadenggan, asa uli di pudian ni ari ni amangboru nami. Dos rohamu na dua, asa las roha nami. Di pudian ni ari on, tarida ma di hasadaon ni rohamuna. Molo tung songon on pe di haroro nami nuaeng sian hami natorasmu na ro sian Dolok Masihul. Pinta ni tamiang nami di ulaon sisaurmatua amangboru nami. Didok hata ni na tua-tua na mandokkon, asa pinantikhon hujur ma tu toru ni tapian. Tu dia hamu mangalangka pinompar ni amangboru nami naung saurmatua on, sai tusi ma dapotan ragam ni angka parsaulian. Ima tutu. Balga ma tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga gabe amangboru nami na saurmatua on, sai gabe ma pinomparna angka na umposo. Ima tutu simatua nami. Asa sahat solu sahat tu bontean, nunga sahat tutu adat hupasahat hami di parsaurmatuaon ni amangboru nami. Sahat hita tu panggabean, ihut hita tu parhorasan. Ima tutu. Adong dope hata mandohon bapa, saotik. Ima tutu di partua ni lae on, au sebagai laena turut berduka cita sedalam-dalamnya. Semoga keluarga tabah menghadapi segala cobaan ini. Dison na hudok ise, ala na so boi do laemu ro, tonggo sama do hamu na di Cilegon dohot paribanmu sian Medan, alai nang pe songon i, ipatupa do tumpakna na laho sakti-saktina membantu mangurupi ulaon di keluarga Silaban. Jadi, inang, pasahat ma kiriman i dohot tongosan i. Mangurupi di ulaon di bagasan sadari on, hata ni na matua do na mandok, asa tintin ma na tinopa, hotang binola ma iba raut-rautna. Uli so sadia pe panumpakan ni ibana, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Songon i ma suara Sinaga. Tu dia ma muse amangborungku? Mauliate ma di hamuna tulang nami, simatua nami, Lumban Gaol, Nainggolan nang Sinaga. Na matua do dohonon nami, molo nung ro hulahula mandapothon, naeng do ro nian ianakhon mandapothon maniuk-niuk. Alani raja nami, naeng ro ma hami mandapothon hamu raja nami, simatua nami. Hata na matua ma dohonon nami, ndang sundat pulung anggo so sangkot palia, ndang sundat uhum alani sibahenon ni tangan na so sadia. Raja nami, molo songon dia pe annon somba nami, holan tangan nami laho manomba raja i, las ma roha ni raja i. Songon i ma jo paboa nami tu raja nami. Alani parmusik nami, naeng ro ma hami laho mandapothon maniuk-niuk simatua nami on. Paborhat ma hami marhite uning-uninganmi. Gabe amang, gabe. Pande nami, amangboru. Jadi, Bimbing Sari Matua, paihut-ihut tu joloan on. I ma tutu simatua nami. Simpul ni tulang ma. Sada hata ma tulang. Jadi songon i ma angka amangboru. Gabe simatua nami. Marhite i angka amangboru. Sai liat on ma di hamuna angka habisukon tu joloan on. Dibaen hamu do tu hami tanggo-tanggo na golang. Anggiat ma tung mansai las roha nami angka amangboru. Asa songon ni na matua i ma inna. Pinung patiara raja ma inna, minum di pinggan pasu. Tuhanta ma na, Tuhan Jesus Kristus ma na mangiring-iring hamuna, Debata ma na masu-masu. I ma tutu simatua nami. Boti ma hami angka amangboru. Baen ma parmusik nami godang sitio-tio nai. Aduh, ma tu hasahatan nai. Hupangidohon hami ma sahali masuk ma hamuna raja nami, natuatua ni huta, sarikat, pemerintah setempat, raja na nidapot, aleale nang lansia. Hombar jabu, parhobas, parhobas ama, ina. Pangidoan nami sian bona ni hasuhuton raja nami, sahali masuk ma hamu, sahali ro ma hamu natuatua nami na matua ni huta, pemerintah setempat, raja na nidapot, hombar jabu sian hamu hambirang nang jolo, aleale nang lansia. Jadi tu hamuna keluarga besar Silaban. Gabe, Inang. Dison dibereng hamuna jongjong do hami sian lansia. Punguan ni Ompung Anggi Boru sian lansia. Nian nunga masuk be anggo acara lansia na udan sada ima sian kas lansia. Jadi on sian dongan sadusun on nama on. Ba na turut do hami tong berdukacita di paborhat ni Ompu Anggun Doli on. Jadi tung songon i pe haroro nami sian lansia. Otik so sadia sipatupaon nami sian dusun tolu on. Ba las ma rohamuna manjalosa, songon i ma hata sian hami lansia. Gabe, Inong. Hami do ama ina saluhutna. Gabe, di partingkian on. Mauliate parjolo di Tuhanta pardenggan basa i, na mangalehon tingki na uli na denggan, lumobi ma di botari on, i ma di na pasaehon ariari ni, i ma dongan nami sa-STM na di dusun tolu on. Hami pe antong hubereng hami do di partingkian on di sada ni rohamuna, lumobi di hamuna keluarga besar Silaban. Pesan nami di hamuna di anakkon ni on Ompu Anggun on. Parjolo sahali laos on do pesan nami tu hamuna. Ingkon sada do rohamuna, ikhlas hamu paborhathon ni on natuatua on. Molo ndang sada roha, ndang ias roha, maol do dapot pasupasu. Nangkin sian raja ni hulahulamuna saluhutna, holan hata na uli, hata na denggan, pasupasu. I do molo makna ni ulaonta di bagasan sadari on. Tong di bagasan sada ni roha hamu, di pudian ni on Ompu Anggun on Tuhan na mangihut. Lumobi ma di oma Ompu Anggun boru nga ibereng hamu matua. Salatna na manong dison, manang songon dia pe, molo tung sian na dao pe hamuna rupani, boi do songon di masa saonari mar-video call. Manungkun barita ni oma tong dang i. I do da asa las roha ni natuatua. Jadi hami pe sidohonon nami tu hamuna. Mauliate ma di Tuhanta sian hami na matua ni huta. Lumobi ma di partingkian on dipasahat hamu tu hami na laho manghobasi ulaon di bagasan ari sadari on. Songon hami sian huta, molo pe tung na hurang lobi pelayanan nami, hami sian huta, di tongatonga ni ulaonta di bagasan sadari on hami tolong minta maaf tu hamuna, maafhon hamu hami. Songon i do sidohonon nami tu hamuna, olat ni dope na tolap gogo nami sian anggiat ma tung na mangihut. Dilehon Tuhanta sada ni roha di hami saluhutna STM na adong di tongatonga ni luat on. Dohot gogo, dohot bisuk, asa lam tu bisukna hami tu angka na mangihut na laho mangulahon angka ulaon di tongatonga ni huta on. Jadi nunga pe songon i ma sian hami na matua, nunga pe pinasahat ma tu pengurus STM na adong di hutanta on. Jadi songon na manambai hata ni angka dongan nangkaning, lansia dohot na matua, songon hami sian STM na adong di Dusun Tolu. Martua ma hamuna saluhutna pomparan ni Ompu Anggun Doli on. Ala dilehon Debata dope di hamu tingki dohot sada ni roha patuduhon angka angka na uli na denggan tu hulahulamuna, dongan tubumuna, suang songon i nang tu dongan sahutamuna, marhitehite ulaon sasadari on di partuat ni manang di parsaur matua ni amanta on. Jadi alani i ndang paganjangon nami be sian tongatonga ni sarikkatta, adong do dipatupa sian dos ni rohanta. Molo tung songon dia pe annon na nipatupa ni sarikkat i, molo baenonmuna tu sira, sai marsira ma angka pandaianmuna. Molo tung na gabe tu gula pe, tonggi ma angka pardalanan ni ngolu di hamu di tano parserahan i. I ma tutu na tutu nami. Anggiat ma marhitehite tangiang nami, tung andigan pe hamu borhat laho mandapothon angka ulaonmuna, Debata ma na paborhathon hamu. I ma tutu. Debata na mandongani hamu, sahat hamu tu angka bagasmuna be mangulahon angka ulaon, talenta naung pinasahat ni Debata tu hamu, asa boi hamu mangulahon na lubun denggan marsogot tu natuatuamuna on dohot tu angka keluarga na ro di bagasan tingki on. Ndang ganjang be dohonon nami, adong ma dua na sipasahaton nami tu hamu. Na parjolo dos ni roha ni sialabane i, na paduahon ala tangkas tanggung jawab ni sialabane do anggo na patupahon rumaruma ni amanta on. Alai mauliate ma, nunga dipajolo hamu na piningkiran ni roha nami. Molo songon dia pe na boi hubaen hami gantina, ndang sarupa dohot na pinalaomuna i sahasahaton nami tu hamuna. Alai anggiat ma mangkorhon na uli na denggan i di tongatonga ni keluargamuna berikutna. Songon i ma na boi hupasahat hami, hata nami on hata tambahan. Nama jo hami on do parsirangan nama sian Ompung Anggur Doli on. Laho borhat nama imana tu. Sangopas pe, sangopas. Baen hamu ma jo musik di hami, lansia. Baen ma pintor nari, aha i ma baen, na hinsa i. Na hinsa i baen. Godang lansia. loja angka hamu inang be. I ma. Jadi raja nami, na matua nami, inong nami, ala ni las ni roha nami laho dibahen muna di ulaonta sadari on, ro do hami laho mandapothon hamuna raja nami. Hata ni na matua do na mandokkon, ndang sundat pulung ianggo so sangkap palia, ndang sundat uhum laho mardongan sahuta, nang pe sibahenon ni tangan na so sadia. Raja nami, na matua nami, denggan ma, denggan ma parbarismuna songon na marsuan i. Amang pargual pargonsi, naeng ro ma hami mandapothon angka na matua nami on dohot dongan sahuta nami on, pantaru hami marhite uning-uninganmi. Tung nami naeng masijalangan ma hami, baen ma musikna na malo nami. O, sitio-tio na i nama, sitio-tio. Hasahatan. Nga masijalangan hape. Gabe ma. Horas tolu hali. Horas. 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 Jadi, andorang so tapasahat on tu parhalado ate. Jadi, asa dibuat ma jo aha on. Tutup aha on, i ma saput on. Amang parmusik nami. Ala naeng ingkon i haliangan nami ma. Painte so pasahat hami tu amanami pandita dohot parhalado. Baen damang ma musik na hombar tusi. Jadi amang parhalado nami, ala nunga simpul ulaonta on, asa borhat hita tu gareja. Hupasahat hami ma tu parhalado nami. Olo. Hami nunggu. Nunggu tu gareja. Alai ulang mulai putar. Ma, abu biak katoto. Dos ma rata, asa tangkas tu aha, tu ambulanan. Ora, ndang tutu hamuna i, ndang tutu i. Di toru do i, angka ugi, santoru i, angka santoru. Jadi, hita saringkat, angka na poso, asa tadongani sahat tu dia. Saringkat, tadongani sahat tu dia. Oke. Di hamu amanami, taida ma acara na maulian, na maulian, na merasa buruk, na merasa haus. Masuk ma hita tu paborhaton. Amanta Ompu Elisa Silaban, di bagasan partingkian on, di bagasan Di hamu angka dongan sahaporseaon, na marpungu hita sadari on di bagas jorok on paborhathon bangke ni Ompu Elisa Silaban na hita haholongon tu inganan parsatongkinan i. Di bagasan hot ni roha do hita saluhutna, lumobi ma keluarga dohot sisolhot na tinion ni Tuhanta. Alani i martangiang ma hita tu Tuhanta, asa Tuhanta na mangaputi sude sisolhot dohot angka pinompar ibana. Asa margogo nasida jala marbenget ni roha manaon sitaonon na songgop tu keluarga nasida dohot tu hurianta di bagasan partingkian on. Antong songon tanda ni holong ni rohanta tu sude keluarga dohot tangiangta tu Debata. Marende ma hita. Debata pardenggan basa, na tongtong mangalean hahipason di hita saluhutna. I ma di na mangulahon ulaon paradaton hamu apala di bagasan partingkian on, nunga simpul di ulaon hamuna. Anggiat ma pasupasu naung nisahaphon ni angka hulahula tu hamu, dilopokhon Tuhanta ma i di hamuna, tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan i. Tung sada ma rohamuna, ias ma rohamuna, di na laho paborhathon ompu i di sadolion hita, tu inganan paradaton partingkian i. Asa dohonon nami ma hata parpudi sian hami parhalado ni huria, mangwakili sude ma dohot ruas ni huria. Asa tombak ni Simalungun ninna parsobanan ni marga Simamora. Salpu ma na lungun i sian hamuna keluarga Silaban, dipatudu Tuhan ma di hamu tubu silas ni roha. Songon i ma hata sian hami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di amanami pandita resort, songon i ma nang amanami, inanami, parhalado ni hurianta HKBP Sihorbo on. Na pasiathon i ma sada natuatuanami, pinaborhat ni huria on, laho pasahatonta tu inganan parsatongkinan i. Anggiat ma di hamu ama, mulai na mamungka na sogot hata ni Tuhanta, dohot saluhutna dongan tubunami, nang saluhutna raja ni hulahula, nang pinasahatmuna tu hami bona ni sungkun keluarga Silaban, lumobi ma tu pinompar ni anak niba on. Anggiat ma anjangkon ma nang partondion nasida, anggiat ma nang tangkaning ro sada roha jala tongtong mardame mangulahon siulaon. Alani hami keluarga Elisa on ikhlas do hami paborhathon di bagasan inganan parsatongkinan i. Songon hata ni umpasa dohononnami, eme sisio raja dionjak ma i tu hiong. Hata ni pasupasu, hata ni Debata. Hami saluhutna keluarga, sai manjangkon ma nang partondion. Mauliate ma, ma. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Magira ma ahu ro, tiop ma nari ho, unang adong na mambuat tumpami. Padedeonku ma tu na monang i hundulan di habangsaanku rap dohot hamu, songon ahu naung monang hundul rap dohot Damang tu habangsaan. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, na so marmula, na so marujung do Ho. Jala na so olo suda do angka taonmu. Alai lam olo jala lam suda do gohanami di tano on. Jala hatop do hami laho salpu sian hasianganmu. Alai hupuji hami, jala hupasangap hami ma Ho ale Jahowa Debatanami. Jala hudok hami mauliate tu Ho ale Jahowa, ala na sude denggan ni basam naung pinatongonmu tu amanami on taga ni ngoluna. Ho do na mangalehon tingki di amanami Ompu Elisa Silaban na gabe ruas na burju di tongatonga ni huriam i. Angkup ni dilehon Ho do gogo dohot hataruon di ibana mangulahon ulaonna andorang di tingki parngoluonna. Jalo ma i gabe pelean na mangolu sian huriam i. Sai lam taiti jala togu ma roha ni hami on sude tu Ho. Asa lam malungun hami di inganan na sonang na di lambungmi, na pinadiri ni Tuhan Jesus Kristus di hami. Amin. Punguan na taringot, punguan na taringot. Hata ni Debata, tangiangta di bagasan partingkian on laho paborhathon Amang Ompu Elisa Silaban on tu inganan parsatongkinan i. Jala dalanta laho mangapuli hamu keluarga na tinadingkon, i ma na nienet sian poda ni Raja Salomo bindu 16 ayat 9, songon on ma didok. Roha ni jolma marsangkap dalanna, alai Jahowa do patontu langkana. Roha ni jolma marsangkap dalanna, alai Jahowa do patontu langkana. I do hata ni Debata. Punguan na marhabot ni roha, jala anggo di rohanta, ingkon tarpundul hita do i. Ingkon taradu hita do i di tongatonga ni ngolunta. Alai saut do dohot i, ndang boi hape songon na tarencanahon i singkop boi tarpundul hita. Olo do i alangalang, olo do i satonga, olo do i saparopat sian na tapareahi, olo do i laos so adong, laos olo do i balik sian na taadu nangkiningan i. Taadu 10, alai gabe mangurut hita 10. Gabe suhar sian na tahirim. Na marlapatan amang inang, bahwa disi do tarida na gale do hape hita. Na so boi do hape hita manontuhon aha na naeng sidalananta, aha na naeng masa di tongatonga ni ngolunta, aha na ro di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta. Songon i do nuaeng inang na masa di tongatonga ni ngolunta. Piga taon ma ho marhasohotan dohot damang? 40? Nang 40 taon? 40 taon ma naung marsianjuan hamu. Anggo di roham nian naeng 50 taon, naeng 60 taon. Alai ingot ma, unang sai tungki hubani. Nunga martongkar hamu, nunga marsianjuan hamu, nunga marsilehon ho dohot amang on. Ditunaihon Ibana be padanna tu ho, na so jadi sirang ianggo so sinirang ni hamatean ninna. Dihukupi ho do sude hahuranganna, dihukupi Ibana do sude hahurangan. Dibaen i na bulus ma. So tung sai tungki ho, ingot ma hamu burju on, nang hamuna pe angka pinomparna da. Ndang sai ingotonmuna hajungka. Ima na ingot molo nunga marujung jolma, aha do ingot? Haburjuon. Jala i do na gabe tinuan. Ina suka do bapakku sini buke. Anggo bapakki songon on do dibaen Tuhan. Mago ma sude hahurangan. Jala ingot hamu. Ndang adong dope hata tarlambat baen ompuna marnatua-tua da. Angka pinomparna, ison dope ompuna. I do kan? Maradu pun iman to. Baen hamu na tung boi sibaen ompuna. Dibaen i do, hamu angka keluarga pe, baen i do. Songon i do pardalanan ni ngolu on. Jala molo songon pe sisongon i songon on, na manaon nangkiningan i. Tasangkapi 10, ndang adong tarpudi hita, ya itulah. Hagaleonku do i. Hahuranganku do i. Na paduduhon halak nagari, boha do i hamu. Hurang-hurang do i, ala ni si anu do, ala ni si anu. Alai ingot ma hata ni Tuhan on. Roham marsangkap dalanmu, alai ise patuduhon? Jahowa do patuduhon hamu. Na paduduhon halak nagari do hita. Halak na adong hahurangan do hita. Jolma na marhagaleon do hita. Dibaen i, dipargogoi Tuhan hamu, didongani jala diapuli. Martangiang ma hita. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende hita, laos ditutup ma, tutup ma, tutup ma. Dua udah, oh, main umur juga.